Ni in ah, tua i tunna ciang pen i zo khin, i kikal a tunglam zo khin, a nuai-ah i om laitak hi in ah. Bang ngimna tawh gimna lianpi om ai tam cih dotna om thei mahmah in maw. Thu li khawng gen dih ni. ဘာရည်ရွယ်ချက် cih maw. What is the purpose of great tribulation? Khatna ah, Israel mite kiginkholh nading. Kiginkholh sakna ci ni. Israel mite pen tu laitak mahmah Israel gamate khawng in ah, i Topa Jesu pen a phawk dek suai bang hi lo uh in ah, amau tanglai Judah biakna ah a kikhauhsak mahmah uh hi in. Jesu pen Messiah hi a ci nuam mahmah lo hi. Topa Jesu bang kithah ding a, singlamteh tung khailum un, singlamteh tung khailum un. Ama sisan ko tung le ka suan ka khakte tung uh hong tung hen, hong tu hen ci a kiko kei uh hi in ah. Tua ciang a Jeremiah a lian 30 a neu 7 ah, Senpi a hoihpi. I maih khawng na en deuh lo. Kipan kik ta maw. A laisai, tua ni lianpi hong tung ding a. Hong ngaihsak lai lo. Na maih nehsak le lo. A laisai, tua ni lianpi hong tung ding a, tua ni tawh a kibang khat zong om lo hi. Tua in Jacob gimna hun hi a, ahi hangin tua panin amah a kihonkhia ding hi. Jacob gimna, Jacob's trouble kici maw, Jacob's trouble. Jacob gimna hun kici in ah, tua panin ah amah kihonkhia ding hi ci. Mah, tua in bang phawksak hiam cih leh, Roma a lian 11 neu bangzah i tam. A neu 30. 20 le, sorry, 11. 25. 25 hi maw. 25 le 26 ci ni. Rom te 25 le 26. Sim aw le hoih. Tua ahih manin sanggamte aw, no ngaihsut tawmna ah pil na kisak khak loh nadingun hih thusim thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Tua in Gentile-te kicinna hong tun matengin Israel-te tungah tawlkhat sung mittawtna a om hi. Mittawtna maw, mittawtna a om hi. Israel-te khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Lai Siangtho sungah Zion khuapi panin Honpa hong pai ding a, Jacob suan sung panin Pasian a up lohna uh a heikhiatsak ding hi. 27 hong sim suak ve lo maw. A mawhnate uh ka lakkhiatsak ciangin amaute tawh ka thuciamna in hih ahi hi, ci-in a kigelh hi. Khat ni teh Israel-te khempeuh in hotkhiatna ngah ding. Lai Siangtho sungah kigelhsa om in ah, tua lai-ah Zion panin ah Honpa hong pai ding. A Pasian mi lohna khempeuh uh hepkhiatsak in ah ci. Tua hun ding pen hih hun ahi ve. A lungtang khauhna uh, tu laitak pen ei Gentile-te i hamphat laitak hi in ah, amau pen partial blind, a hardening, Ahih kei blindness. A mit uh a tawt laitak. Messiah pen mu thei mahmah lo. Jesu pen Messiah hi ci thei mahmah lo. A mit uh taw. Jew te tu laitakin ah a piangthak tam het lo ahi ve. Maw, a piangthak om lo hi lo, tam het lo. Ahi hang a piangthak uh hangin ah amau a dingin hamphatna tuan pen om lo. Tua Khazih pumpi sungah Jew te le Gentile te le a kibang tu laitakin ah. Tua bangah a kipat hun pen ei Gentile te le Jew te i sen a kikim hun pen tu hun bek hi e. Hih kum tul manna bang hong tung leh Jew te a ding hi phadeuh in ah, amau pen a gam Abraham tungah Pasian in a kamciam teng ngah kik dingin ah, a Jerusalem khuapi uh ah Topa i sungiat kumpi a mang ding hi in ah, amau pen a hampha deuh veve ding. Tu laitak pen hamphat tuanna nei lo, Jew ta le Jew kei ta le. Tu laitakin ah Jesu Honpa Topa i san nak leh a hotkhiatna ngah in ah nuntakna a ngah hi hang. Tua hi in ah a diakdiakin tu hun pen Jew te lungtang khauh hun. Nang kiangah mittawt ci mate. A mittawt hun uh. Kei kiangah hardening, partial hardening ma. A lungtang khauh hun uh tu laitak. Ahi hangin ah tua pen bang hun ciang dong ding hiam cih leh, bang hun ciang dong cia le? Gentile te, hoihpi, Lai Siangtho a bang ci? Gentile te kicinna hun a tun mateng ci ma. The fullness of the Gentiles. Gentile te kicinna hun a cih bang ai tam? Ma, Pentecost ni a kipanin ah Gentile ta le Jew ta le kideidan nawn lo in ah kha khat in pumpi khat sungah baptize in ah, a nih un a kibang kha lam thupha sang khawm in ah. Ahi hangin ah tua bangah i gen tantan hangin ah a Jew te taktak pen tua bangah a sang om khol lo in ah, tam het lo in ah a omte hangin ah, amau lungtang khauh hun ahih kei leh a mittawt hun uh hi in ah, Gentile te a lom a tang in ah, i pianthak hun ci ni, hotkhiatna i ngah hun hi in ah, tua hun pen ni khat ni teng bei ding, hong bei ding ahi ve. Tua pen cik teng bei ding hiam cih, the fullness of the Gentiles. Gentile te kicin, Gentile te a phazah Pasian in a seh a cinteh hi mai ei maw. Tua pen bang hun hiam cih leh rapture ciang ahi ve. I kikal singlamteh Pentecost le hih rapture kikal pen ei Gentile te i hun. Jew te a tawm a tam in ah a piangthak zahzah tawh i dinmun a kikim lian, hamphatna a kibang lian i ngah hun hi in ah. Ahi hang tua hun pen ni khat ni teh hong cing ding. A tungah bang gen hiam cih leh, a vekin sim den don zo kei ni in ah, kiphasak peuhmah kei un aw ci ve. Ma, Paul in ah, no Jew te, Israel mite kiphasak peuhmah kei un aw. Gentile te zong kiphasak peuhmah kei un aw. Tanluan kung, inn tanluan kung maw, a hian, a hoih maw, kisat in ah, tua khit ciangin a yai gam tanluan kung te kipeh in ah, a zung taktak pen Israel mite mah, thuciam lui, kamciam khempeuh a tangtunna Jesu ahih manin ah, a zung taktak, a bul taktak pen Jew te hi in ah, tu laitakin ah no pen a tungah kipeh lileuh hi uh cin kiphasak kha peuhmah kei uh. Pasian in ah tua ama mite Satan in no tawh hong peh ngam ahih leh, no zong Pasian in hong satkhia ngam lah lo ding hi, kiphasak kha kei un. Tua khit teh a nuai-ah 25 bang ci. Tu hun pen hih Jew te, Israel mite mittawt hun, ahih kei leh lungtang uh a khauh hun hi in ah, tua hun pen bang dong kizom ding hiam cih leh, Gentile te kicinna. Gentile te kicinna i cih pen pawlpi hun sung a hamphatna uh a kicinna hi in ah, tua khit tak ciangin ah a nuai-ah bang ci, Israel khempeuh in ah hotkhiatna ngah ding hi ci. Tua hun pen hiang tung ding ahi ve. Hih tengah nakpi takah kibawlsia dingin tampi tak zong si ding uh in ah, tua khit tak ciangin a nungta lai teng zong hi mai inteh, hih kum tul sungah a lut hun hong tung ding. Tua ahih man Israel mite kiginkholhsakna, Jacob's trouble, Jacob gim hun, nasia taka bawlsiatna a thuakna uh tungtawna Messiah pen Honpa hi ci a san theih hun uh hi ding hi maw. A nihna ah, Gentile mawh nei mite dan piak hun. Israel mite pen a kigingkhol uh hi in hampha lai. Gentiles, mawh neite ci ni. Dan piak hun. Dan piak hun hi. Dena i gen daudau, ciamtehna sagih, pengkul sagih, kuangkum sagih i cih daudaute a banbana a tun hun hi inah, Kilakna, maw? Kilakna a lian 6 paninah 18 dong hi ta zen e. Tua sung bel a nasia lua. A vekin tua ahih pah lo hang, gentehna sagihna bangah 1440te a kiciamtehna, 11 ah teci pang nihte cih khawng. Tua ciangin 12 bangah vantungah lim nih kimu in khat pen numei khat inah ni silin ci pah pah. Kawlpi khualum zong lum i sak mahmah khit pen tua numei in ni silh pah. A khe inah kha sik in a lu ah aksi 12 om inah, nau pai lai mawkin suak dingah kithawi inah, tanglai gulpi sik hiam, a sik a kil a hiam, naga, dragon, Greek ten drakon a cih, Mang ten dragon a cih. Tua inah kamkai inah a suah lian la valh ding cin suak inah, valh kha lo in vantungah kilato inah, tokhom tungah kitusak inah. Khat. A nihna lim pen Michael le a vantung mite le tanglai gulpi le, dena i gen gulpi sik hiam, gulpi kil hiam, naga le a vantung mi cihte dawite kido in, lelu in leitung ah kikhesuk. 12 bang tua teng tawh bei ahi ve maw? In, a hiang tuate pian hun ding zong hih hun sung mah hi veve ahi ve. Tua ciang pawlkhat bangin i ci gen ahi ve. Dawimangpa Satan ci ni. Satan i cih pen a tungah Lucifer. Lucifer hi inah, Isaiah a lian 14 le Ezekiel a lian 28 ah, amah pen tua banga Lucifer pen Satan hi nai lo. Vantungmi cherub a cihte maw? Cherub a ci zong om, cherub a ci zong om. A tamtak ciangin cherubim, cherubim i ci maw? Tuate khat hi inah, anointed hi lai, sathau kinilh. A mel hoih cih taka hoih, pil cih taka pil. In a omna mun pen suang manpha tawh kidim inah, hi mahmah lo. En nidanga thugen khat bang inah, vantung a vantung mite bang a kikhopte a mailam pana a lehtut pawl hi ci sese na. A sia pawl hi ni, a makai pawl mah. A mai pana a lehtut pawl hi inah. A ni khat ni tak ciangah Isaiah 14 sungah kei, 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 kei nga vei. Ka tokhom Pasian a tawh kikim a koih ding, vantung a kahto ding, a sangna kahto ding ci kei, kei, kei ci a kiphatsakna hong lut takteh Satan suak. Satan a suah hang. Lucifer pana Satan a suah hanga huih lakah om thei lai ahi ve. Huih lakah om thei lai inah Job a lian 1 a neu 6 khawng maw? A lian 1 a neu 6. Job a lian 2 a neu 1 khawng. Simsim na le hoih ve. Tua khawng in Pasian tate cin Pasian vantung mite kikhopna khawngah pai hiathiat vial ih tuak ahi ve. Satan pen mah pai huathuat vial. Pasian in ka nasempa, ka midikpa Job na na consider kha hia, na ngaihsun kha hia? Nang a kim a dai kai cin a nehlamte pun cih taka pungsak hi ve cin hong bia mah lo dia, hong kihta mah lo dia. Tuate hawk khiau lo. Amah bel bangmah cih thei lo ding. Job pen a kam nangawn khial lo. Pasian hong pia a, hong la kik hi, a min kiphat hen ci kunsuk. A tate 10 sih khat a si. A tute 7000. Aina, a kalaohte, a bawngtalte, na sia lua a thuakna, tate si lai. Simsim le. A lian 1 a neu 6. Ni khat Topa mai-ah Pasian tate a kilak dingin hong pai uh a, tuate lakah Satan zong kihel hi. Pasian tate cih pen vantung mite hi ci a kingaihsun hi maw. A lian 2 a neu 1. Ni khat Pasian tapate Topa mai-ah a kilak dingin hong pai kik uh a, Satan zong Topa mai-ah a kilak dingin amaute tawh hong pai hi. Satan, nang koi pan hong pai na hia ci. Pasian in dong inah. Satan, leitung leinuai ka pheklekna pan hong pai hing ci pah phot e maw, va khan lua kisa. Nidang a FBBC ah hia i siapa Sia Lian Bawite tawh ka sang kah cil lai ua. Lawmte pawlkhat va khan lua mahmah e. Sang kituak peuh le nai sena khum phei vauvau kei uh ahih cianga. Sia Zam Thang inah Satan va leitung leinuai pheklek a vak kawikawi Satan tawh kibang uh teh. Om khinkhian lel ve ua bang cia vakvak na ua. Tai sia. Biakinn pana kah le a tuak suk a nuai tung leng. Ua nai sena a dek uh ak phei vauvau kei maw kaih cianga. A vak ut, a vak hakte maw, a vak nuam deuhte ci ni. Dena i gen lakah, hih bang dana, mi tuate Ephet sung khawngah huih lak kumpi, khuamial kumpi ci ahi zong, hih leitung kumpi ci ahi zong, a tuamtuam ci ni, tampi tak Korin sung bang zong leitung a ukpa in a mit uh tawsak hi cih khawng gen den nawn nawn kei ni inah. Ahi hang tua pen huih lak ciangah mangpha mahmah, tu mahmah Satan omzia hi. Satan pen kihtak luat ding ahi lo hang, amah pen tanga kipana a tui a ciong zong a hau mahmah. Job te khawng ana bawlsia, Topa Jesu nangawn ana khem ngam hi maw, thum vei tak na khem hi ve. A zo kei bek a hi inah. I Topa nangawn ana za et ngiat ahi ve. Ahi hang ni khat ni cianga Kilakna lian 12, a neu 7 pan hi maw. Vantungah kidona khat om in, tua cianga leitungah kikhesuk ci. Tua pen hih kum thum le lang tawh kituak hi ding hi ci a kingaihsun ahi ve. Simsin a le hoih. 12:7 pan simsin a le. Tua ciangin vantungah gal kidona om a, Michael le ama pawl vantung mite in gulpi. I sanggam SDA ten Michael pen Jesu hi ci ta zen ve uh guai. A laibute uh. Lamdang sa ve uh. Michael pen Jesu hi ci uh hi. Na hih loh lua. Vantung mang, vantung mi mang khat hi in maw, Gabriel te dan mah. Tuate bang ci lai uh hiam cih leh, Day of Atonement a kici Yom Kippur ni-a tuutal nih kila in khat pen kigo inah, a mawhna uh tangah biakpiakna kizang inah, khat pen a tungah a mawhna teng uh suan, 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 suan in siampipa in tua khit cianga gamlakah kikhah ahi ve. Tua pen Azazel kici inah, Hebru pau a, Mangkam ah scapegoat kici ahi ve. Mawhna a puakhia mangpa cihna hi inah. Tua pen Jesu hi ci maw. I sanggam SDA te a laibu uah, a doctrine bu uah Jesu hi ci, aw, no SDA te mawhna tua Satan in hong pawkkhiatsak ahi ve maw ci bek. Sorry, Jesu hi lo, Satan hi ci maw, koi mau Satan. Aw, tua scapegoat pen Satan hi ci. Lamdang sa hi. Michael zong Jesu hi ci kei mawk uh. Michael pen Jesu hi mawk leh, Jude sungah a lian 8, a lian 1 pek om e maw. A lian 1 a neu 8 le 9 ah. A lian kici vanvan kha inah, a lian 1 pek om inah, a neu 8 le 9 ah. Mosi luang kituh a, Michael le dawimangpa kitawng vuavua kei ci ve maw. Lai Siangtho mun nang kigen vet lo, tua kigen kiau inah. Ahi hangin ci ve, a kammal tektek ah, Michael in kosia gawp ngam loin ci, rebuke ngam loin ah, bang ci a, slander ngam loin ah, Topa in thu hong hilh hen, hong tai hen, ci bek hi, ci ve. Tua ciang Michael pen Jesu hi maw le, Jesu in Satan a lel pian kei hi le kilawm ei, tua teng bang a maw. Hi peuhmah lo. Jesu pen Pasian hi, Michael pen vantungmi hi le, vantungmi pen Pasian piansak hi ei. A taktak in ah, a lim le, a lim a mel sun a piansak zong hi kei lai ei. Spirit beings hi le le amau, kha nam khat hi le in ah. Vanglian mahmah uh, thahat mahmah uh. Satan zong Satan a suah ma Lucifer ahi lai-a cherub a kici namte hi in ah. Tua sathau kinilh vantunga a omna pana Pasian tawlan pungkan ahih cianga huih lak kumpi a suak hi in, tua lak pan tun kikhesuk lailai. A neu 10 a bang ci a leh, kikhesuk phak sa khesuk. Tua ciangin vantungah a ngaih mahmah aw khat ka za a, tua aw in, tu-in i Pasian hotkhiatna, ama hatna, ama ukna le ama Khazih thuneihna hong tung zo hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian mai-ah sun le zanin i sanggamte a mawhsakpa a kikhesuk zo hi. 11. Amaute in tuuno sisan le a teci panna uh tawh Satan zo uh a, a si ngam zah dongin a nuntakna uh a it kei uh hi. Sim lai uh. Tua ahih manin vantung le a sunga tengte aw, lungdam un. Leitung le tuipi tunga tengte aw, gimna na thuak ding uh hi. Gimna na thuak dan ding uh aw, ci. Bang hang hiam cih leh note kiangah dawimangpa hong tuaksuk hi. Amah in hun tomcik bek nei lai ahih lam thei ahih manin lungsosa in a hong tuaksuk ahi hi, a ci hi. Tua hun tom mahmah pen kum bang hiam cih leh kum thum le lang ahi ve. Ni kum thum le lang. Kha 4 le, kha 42. Ni 1260 ci ve, sim suaksuak leng maw. Kilakna bu sungah a ni tawh, a kha tawh, a kum tawh um sitset in ah. Tua ahih ciangin hih tengah a dik dinga kineih kum 7 ngeinchia sacho a bawlpan bang cia kum 3 le lang a cin, kal khat i a lang a cin teh phauh pian mawk a, Jew-te nasia taka bawlsia hiam cia kingaihsut teh vantung pana kikhesuk pa a kiatsuk tawh kituak inah tua inah a nung pan tawsawn hi ngel ding hi cia Lai Siangtho siamten khia hi ve aw. A thauh a tha lian om kei maw? Ahi hang kituak kha ngel ding hi a hun. Bang hang hiam cih leh Kilakna bu sungah piang toto chronology a kici khat khit khat a piangte a ki-etteh tua a ki Michael le vantung miten tanglai gulpi sikhiam a khiatsuk hun pen hi gimna hun sung hi pha mahmah kinaktel lua. Gimna hun i cih pen a lian 6 pan a lian 18 sung hi mawk ahih cianga tua laizang pawlah kikhesuk ahih cianga nidanga kilem napi uh inah tua a hun om nawn het lo, ngongtat mahmah ding, gilo mahmah ding cia lungsosa hong tuaksuk pa sunglut i ci diam, tawsawn i ci diam, tua in holhthawh i ci diam, tua antikhazi a kici, antikhazite zong Trinity hi ei maw? Khatvei ni-ah Brahman sungah Brahma tawh Vishnu tawh Shiva tawh Trinity hi i cih mah banga hihte zong Satan, dawimangpa, tua khitteh antikhazi, kamsang zuau, false prophet. Hih teng Trinity dana kituai uh ahi no ve dengdang a maw? A tawpna meilipi sung vive tung pangpang. Nuihza huai. Pasian lang a pang vialte a tunna uh pen meilipi sung hi lel ngel e maw? Hi lo hiam mate? Koici tun uh a len thei uh hia le? Satan. Hih tengah kum 3 le lang hi, tua khit tak ciangah hiah tawh nei lo dum sungah kum 1000 sung kikhia tua teng suakta. Tua khitteh van thak le lei thak hun ding tak ciangah lake of fire ah maw? Tuate kamsang zuaute leuleu pen hih hun tak ciangah direct a lake of fire a thum vua tua tengah a tung uh hi. Lai Siangtho en pak ni aw. Hih teng i destiny. Kilakna Revelation a lian 19. A neu 20 le 21 sim ni ni saupi a ni sim de le hoihpi. Tua ciangin sapi le amah tawh a kithuah kamsang zuaupa a Antikhazi ci pen sapi a kici pen hi maw? Kamsang zuaupa a kiman hi. Hih kamsang zuaupa in sapi muhna ah na lamdangte bawlin sapi ciaptehna a sang ama lim a bia mite a khempa ahi hi. Amau tegel kat le meilipi sungah a hingtangin a kikhiasuk hi. A om laiteng ahileh sakol tunga tuangpa in ama kam sung panin a pusuakkhia namsau tawh a that hi. Vasate khempeuh in amaute sa gilvah takin a ne uh hi. 20 i tuntoh cianga, Kilakna 20 i tuntoh teh kum 1000 manna hi ta inah. Ahi hang kum 1000 manna a bei leh dawimangpa kipei langlang leuleu inah Pasian khuapi siangtho ung um ci-in Satan a neu 7 ah Satan kikhah inah, tua khit takteh vantung pana mei hong kia in a pawl teng kang tum inah, si uh inah, sawmna ah a neu 10. Sapi le kamsang zuaupa omna kat le meilipi sungah amaute a khem dawimangpa zong a kikhiasuk hi. Amaute in sun le zan a tawntungin bawlsiatna a thuak ding uh hi. They will be tormented day and night forever. Ma, sun tawh zan tawh a tawntungin gawtna thuak ding uh hi ci. Hun khat teh beimang ziau ding uh in tua gimna pan suakta ding cih peuhmah Lai Siangtho inah gen ngiat lo hi ei maw, i tel mahmah ding inah. Then a Trinity a cing vial teng ngaihsun ni ve uh a. A masa sapi le kamsang zuau, tun a Satan kudai a vek uh a meilipi sung tung phangphang leltak uh e maw. Pasian langpan bel baih pak kei kha inteh ci ni. Tua ciang Satan lanciang bang en le hang. Vantung pana huih lakah kikhesuk Satan suak, huih lakah tu laitak bang na sia lua e. Satan pen tu laitak lian lua. Hong khemkhem mai, hong khemkhem mai inah. Satan bang ci khem ai a le, gen sin ua le khat. Hoihpi nang khat gen sin ua le, nang a Lai Siangtho simsim zaw deuh na thei dia. Hong kisawlte sim le ling e ci ve. Satan inah leitungah gal thum nei hi hang ci ve maw, na thei lai hia? Gal thum. Khat pen hi pah phot hi, hi. Ci le sa. Ci le sa in hong mawhsak den, hong khialsak den. Tua ci le sa sungah nam thum hi lailai. Lust of the eyes, lust of the flesh, pride of life. မျက်စိ သတ်မက်ခြင်း၊ ခန္ဓာကိုယ် သတ်မက်ခြင်း၊ မာန ဝါကြွားခြင်း mah thum. John masa a lian 2 a neu 16 a kigen ve leh. Mittang iplahna, ci le sa deihna, kiphatsakna. Hih teng pen i pumpi, i flesh pana hong pai hi, kiphatsakna. I mit pana, i muhna pana ze-etna hong lut, kiphatsakna hong piang cih dan maw. Tua khit teh nihna pen bang hiam cih leh leitung. Hih leitung i kim i pam a mawhna dima om, ze-etna dima om. A thumna Satan. Tua tegel zong pha zo khin mahmah, lel mahmah, dangdang khin hi ve, hoi dangdang kei hi veng maw. Ze-etna pen kizo zo het lo hi napi in ah, a Satan ngiat hong kipei lai. Vanglian lua mahmah, pil lua mahmah, khaning lua ngian. Satan kawl ngian i ci mai dia. Oh, Satan kawl ngian. Oi, Sen gamah, Sen Zo minam nih na kibawl kei a cih pongmawk dan uh a maw. Minam nih pen a Zo minam nih bek a om sa mawk a, Sente Zo minam nih landa na kibawl bek peuh ci pong. Sik singkuang i cihte namdan hi lo de maw. Sikuang cih di ko ding nai lo, sing lak kibawl lo, sik hi vet se ci. Ka sik singkuang ci teitei. Kha Siangtho tui phumna mah ci teitei, tui lai peuhmah lo. Kha Siangtho phumna ci thei leng siang lel ding napi, spirit baptism. Kha Siangtho tui phumna mah ci teitei. Tua teng tawh kido hi ve. Ci le sa, leitung, Satan. Tua teng zong Trinity lam khat mah hi. Ahi hang a tawpna a thum vual lake of fire. Dena sapi a cih ngau pen a lian 13 pana kila hi maw. Kilakna a lian 13. 13 a neu 1 ah, tuipi gei-ah, tuipi sung pana hong paikhia sapi khat ka mu hi. Ki 10 nei in ah, lutang sagih nei a, tua a kite tungah kumpi lukhu 10 om in ah, a lute tungah Pasian kosiatna min vive kigelh hi. Antikhazih i cih, leitung a uk ding pa hi ta zen ei guai lawmlawm. Kumpi 10 tawh kipawl ding. Kumpi 10 tawh kipawl ding, leitung uk ding. A neu 11 ah, tua ciangin sapi dang khat ka mu a, tua pen mah leisung pan hong phulkhia nuainuai ci ve. Tui pan hi nawn lo, leisung pan. Tua pa pen bang hiam cih leh, ki nih nei in ah tuuno a bangin Topa Jesu a ci ngai ve. Ahi hangin ah gulpi sikhiam, gulpi kilhiam bangin pau hi. Tua pa pen kamsang zuau i cih pen ahi ve. Kamsang zuau le antikhazih a kipatna hi pan hi. Tua pen gimna hun sungah a buciah mahmah ding, a boss mahmah ding tegel hi gel pen maw. Ahi a tawpna bang ci a, meilipi sung tung uh. Maw, Pasian tawh kipawl lo peuhmah, Pasian a lama pang kha lo peuhmah, meilipi sungah tung hi lele. A Satan kudai mahmah, a tuate nunga tha a pia, tuate vangliatna a pia, tuate a khemkhem pa zong phaksa kikhia suk in ah, a tawpna a thum vua, tua tengah fellowship nei uh hi ci. Meitahai ah phoi uh hi ci. Bangci bang meitahai ah hi diam bel thei ngang maw. Satan lan ciang kici mah hi. Tua ciang Satan pen hong hi in tua khit ciang a, hong hi in tua teh, tua nei lo. Bottomless pit ah, tua khit teh kikhai in, tua khit teh, lake of fire tung suk lel ngel hi. Tua hi in ah, hih gimna hun le gimna lianpi hih pen great kici se in ah, hih pen tribulation kici mah. Tribulation. Hih pen great tribulation. Tribulation. Hih kigawm pen kum 7 hi in ah. Tua i deihna pen khatna Israel mite kigenkholhsakna, a lungsim uh nakpi taka a kikhel nadinga gimna tampi tak tawh a kithuhilhna. A nihna ah Gentile mawhneite dan piakna. Ciamtehna sagih, pengkul sagih, ciamtehna sagih kihong, pengkul sagih kimut, kuangkum sagih kibua. Lamdang lua. Kilakna bu na simto leucin lamdang lua. Kua thuak zawh ding hi lo. Leitung mi seh thum sua seh khat si cih khawng, tuipi sunga ganhingte seh thum sua seh khat si, tuipi sisan suak cih khawng, ni bang mial mai kei, kha bang sisan suak mai kei, aksi bang pulh zuahzuah mai kei, zin bang ling mai kei, cih dan tampi tak. Tua pen Gentile mite, ahi hang hih tengah thupi mahmah khat ah, thu um lo mite ahih ciang uh a kisik kik dek lo hi lai, mau maw. Pasian hamsiat ziahziah uh in, mualte hong vuk un ci-in kiko in ah, hih banga dan hong pia Pasian ahih teh ama lam kihei ning in amah um ning a cih om vet lo. A lamdan dan maw. Tua zong a ciapteh huai khat hi, hih mite lungtang khauh dan. Hih tengah kizang mun mahmah kammal pen bang hiam cih leh, leitang tunga teng ci ei lai, maw, ei Lai Siangtho ah. Leitang tunga teng mite, those who dwell on earth. Hih leitung tanga, leitang tunga teng cih pen a tenna mun leitang tung hi cih geographical location hi lo. Tua hun sunga Pasian um lote a kigenna hi se ve kammal. Earth dwellers, those who dwell on earth. Leitang tunga teng. A tenna uh leitang tung ahi ve, tui tung hi lo ahi ve, cih bang dan hi lo maw. Geographical location genna hi lo. A location hi lo. In bangzah vei kizang hiam cih leh, Kilakna bu sungah 11 vei kizang. Tuate pen kuate hiam cih leh, Pasian dan a piakpiak hanga a kisik kik vet lo, a lungtang khauhkhia mahmahte hi ei guai. Lungtang khauhkhia mahmahte hi in ah. Kilakna lian 16 a neu 2 ah, hoihpi. 16:2, Revelation maw. Tua ciangin a khatna vantungmi pai-in ama hai leitungah a bua hi. Tua ciangin sapi ciaptehna a nei mite le ama lim a bia mite tungah a nasia mahmah a kihhuai meima a piang hi. Hih tengah gimna tampite lakah khat a kigen hi in, ahi hang hih tengah thupi pen bang hiam cih leh, sapi ciamtehna a tungah ngah in, sapi bia, sapi lim bia. Sapi a masa pen Antikhazi hi in ah, a nihna pen kamsang zuau hi in ah, kamsang zuau in ah sapi masa tawh a kibang milim bawl in, milim pau thei hi lai, tua milim pen pau thei. In tua a biate, sapi ciamtehna 666 a kici pen bang hiam kithei lo ahi maw. Tua khatte in ah, tua pen 666 a cih, 666 a cih pen hi khawng ci pahpah vial in ah. Tuate Iran khawng a gal hong piang in, tua pen galpi thumna a pianna hi ta hi khawng ci au au in ah, i theih loh. Tu dai kik lel hi ven maw. Zong piang khol lo kha lel ding ahi ve. Tua hi in ah, bangbang ahi zong in ah, those who dwell on earth a cih, leitang tunga teng mite cih pen nambat khat, sapi ciamtehna a ngahte, cihnopna ah ama mite, a nihna ah ama milim a biate, a thupi penpen a tuate in ah Topa Jesu a um lote, Pasian a um nuam lo teitei, 11 vei kizang ahi ve. Tuate tungah hehna hai bua in ah, tuate meima tum ci a, tua dan khat a pum tung uh a piang. Tua pen gimna tampi lakah khat example a kigen hi bek in ah, a taktak a i gen nop pen bang hiam cih leh, kuate tungah gimna kitungsak a, gimna lianpi a deihna bang hiam i cih leh, Israel mite Pasian a up nading uh a lungtang khauhna pana, a mit uh a tawtna pana a pianthak kik theih nading uh a, Jacob's trouble a kici, Jacob gim hun. A nihna ah Gentile mite Pasian um lo teitei a, sapi peuh zui haihai a ahite, dan a kipiak ngekngek, dan a kipiak ngekngekna hi ci. A thumna ah Pasian vangliatna a kilatna hi. Maw. Paikhiatna lian 5 neu 2 ah, ai cin gen ziau nin sim dah nin maw. Topa kua ahi hiam? Bang hangin ama thu mangin ah Israel paisak ding ka hiam? Pharaoh in ci ahi ve. Vial mahmah. Paikhiatna lian 5 neu 2. Ka Topa un ah Yahweh in ah, ka mite paisak in, kei hong bia dingin ah, ci hi. Topa, who is the Lord? Topa kua ahi hiam? Why should I listen to him and let Israel go? Bang hangin ama thu mangin ah, ama aw ngai-in ah Israel-te paisak zenzen ding ka hiam? Aw hi maw. Phak, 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 phak. Gimna nam 10 Israel gam a tungin pat dikdek ahi ve. Egypt gam, sorry, Egypt gam. Egypt gam pat dikdek ahi ve. Gial in a suksiat loh teng, tua in susia, tua in susia ci a tawpna ah, ta upa khempeuh gan ahi zong, mihing ahi zong, a vekpi a vantungmi in vat mangin ah, tua cianga Israel mite paikhia meng, paikhia meng ci a nawh kei uh in ah, Israel mite zong hai lo ahih cianga, koi Kham le ngun neng khat bek tawh ka paikhiat lo in ci. A kep bang bo pia kei, paikhia bek le ut lua. Kham le ngun tampi tak tawh a hausa pusuak khia, paikhia uh. A tawpna tua teng mah milim hong suak hi maw, bawngno hong suak. Aaron in ah Mosi kiangah tuate mei lakah ka lot le hih lim hong piang ve hah cih mawk nak pian loh dih ven, tua teng mei sungah khul hang maw, zuau bekbek. Aaron zong bang ci dengdang lawmlawm hiam ah. Milim hong piang hi ve ci mawkmawk hi. I throw it into the fire and, oh, it came out. Hong paikhia buambuam hi ve ci mawk, bawngno le. A zuau hi. A mite hu, a mite hu a zo lo ahi ve, a nang zo lo hi. Bawngno lim bawl mawk. Ahi hang tua kham le ngunte koi pan piang hiam cih leh Egypt mite piak ahi ve, tampi tak tawh hong paikhia uh hi. Topa kua ahi a, ama thu mang a, ama aw ngai a, Israel mite ka paikhiatsak nadingin Topa na cih kua ahi a, tua Yahweh na cih kua ahi a, ci vial in ah. Tua linlian mah hih gimna lianpi hun ciangin ah a hong tung tektek ding hi. Kilakna 15:3 pan 4 sim dih ni. I thu zong at nai kha nge maw. Pasian vangliatna, Pasian thuneihna ci deuh maw ia. Vangliatna. A kilatna. Amah bek Pasian ahihna a kilatna hi. Revelation 15, bangzah ci ka hi? 2 pan 3 maw? 3 pan 4 hi zaw maw? Sim dih le ka cihsa zong mangngilh mai ing e. Sim dih le hoih ve. Amaute in Pasian nasempa Moses le Tuuno la sa uh a, Vanglian pen Topa Pasian aw, na nasepte lianin lamdang mahmah hi. Mi siangthote kumpipa aw, na gamtatnate thutangin a maan hi. Topa aw, kua in nang hong kihta loin na min phat lo thei ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh a siangtho nangmah bek na hih manin minam khempeuh hong pai-in na mai-ah hong bia ding uh hi. Bang hang hiam cih leh na thukhennate na kilangkhiasak zo hi, a ci uh hi. Na thukhennate na kilangkhiasak zo hi. Nangmah bek thutang teh, nangmah bek siangtho teh, nangmah bek thahat teh, nangmah bek Pasian hi teh, ci a kilatna ahi ve. Thumna maw, a kilatna hi. A lina ah Satan pianzia a kilatna hi. Hiah ngat ning e. Lina. Satan pianzia a kilatna. Satan pianzia a kilatna. To portray Satan's true character. Ma. Satan tawh kisai. Dena i gen na thei lai hiam ah, Thessaloni nihna a lian 2 a neu 4 ah, tua mawhna mipa a kici, Antikhazih in ah, biakinnpi sungah tu in ah, kei Pasian hi ing ci, Pasian tawh kisai khempeuh langpanin a nuai a simsuak le hang. Na lem na hia? Oi, lem ma. Thessaloni nihna a lian 2 a neu 4. 5, 6, 7 hong simsin aw le. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mite kikalah palai khat bek a om hi. Thessaloni, Thessaloni. Timote sim le vai cin. Ok. Note kiangah kong om lai-in hih thute kong gen khit lam phawk nawn lo na hi uh hiam? Tuapa a hun a tun ciang beka hong kilatkhiat theih nadingin tu laitakin bangin khaktan hiam cih na thei uh hi. Na khawl pang aw maw. Tuapa a cih pen Antikhazih, leitung a uk ding pa. A hun a tun ciang kilang ding, a tun ma-a kilang lo ding, a hang pen a khaktan khat om, restrainer kici maw. Khat in khak dal a lampi ah a kilat loh nadinga. Simsuak aw le, 7 dong maw. Bang hang hiam cih leh a kiselsim siatna in na a sem khin zo hi. Tua a khaktanpa a lakkhiat khit mateng amah in khaktan phot dinga, tua khit ciangin siatna bawlpa hong kilangkhia pan ding hi. Siatna bawlpa Antikhazih a kilat loh nadinga a khaktan a daltan khat om ci. Tua a kihepkhiat ciangin ah tua pa hong kilang ding. Tua Antikhazih, Satan kusalepa a khaktan zo ding kua hi na mual e? Kha Siangtho hi ei maw. Kha Siangtho ahihna pen koi kilang hiam cih leh, Pentecost ni-a Kha Siangtho hong paisuk in ah, rapture tak ciang thu um mite tawh Kha Siangtho kiyo teng ding ahi ve. Kha Siangtho in na sem nawn lo ding ahih loh hang, mite sunga teng Kha Siangtho pen a mite tawh a kilak toh tak cianga, Antikhas in kilang lian ding inah, tui sung pana a pusuak dan a kigen pen, lei sung pana a pusuak dan a kigen tua kamsang zuau tawh, tua sapi Antikhazih tawh, tua Mangpa thapiakna tawh hong kilang ding. Tun kilang nai lo. A sim tham a na bel semsem, en kilang nai lo. Antikhazih taktak leitungah hong pai nai lo. Bang hang hiam cih leh a lampi ah a khak khat om. Tua a khak pen a kilakkhiat teng kilang ding hi ci. Tua a kilakkhiat hun ding pen rapture hi inah, Kha Siangtho hi inah. Tua khit teh bel a ut bangbang na a sep ding, kum 7 sung na a sep nadinga hong kilang ziahziah ding ahi ve. Tua hi cianga hih kum 7 gimna hun pen Satan i true character, ama hihna taktak a kilat nadinga Pasian inah a phal hi ding hi ci a kingaihsun mai hi ve aw. A tawpna ah, a ngana ah, mi tampite in hotkhiatna a ngah nading bilbel ah, Kilakna a lian 7, a neu 9 pan 10. 13, 14 sim sin aw leng sau pian in te maw, mun nga khawng suak dih. Mun li. Tua ciangin upate khat in puanpak tualpi tawh a kizem. Puanpak tualpi. Aw, puanpak tualpi tawh a kizem. Hua lai-a mite kuate hi-a, koi pana hong pai uh ahi hiam ci-in hong dong hi. Tua ciangin kei zong, Sia aw, nang na thei hi, ka ci hi. Tua ciangin amah in, gimna lianpi sung panin a hong pai mite ahi uh a, a puan uh tuuno sisan tawh sawpin a paksak mite ahi uh hi. 13, 14 sim suak o. Sim nai kei mah te mate. Sim khin maw? Oh. 7, kei kham lo peuhmah tu mai dih ne. A khen khoh nawn kei. Ai a. I sawt ding zo peuhmah lo hi ve ho. Dam e. Lungawi. Kuate hi peuhmah hia ci. 9 le 10 ah. Great multitude, kuamah sim zawh loh ding. Minam beh tuamtuam, kampau tuamtuam pan kumpi tokhom mai ding uh inah. Tuuno mai-ah ci ma, puanpak a kisem. Kuate hiam i cih leh, upate khat inah. Kuate hiam hih puanpak silhte ci. Gimna lianpi hun pana ci hi na, hong paikhiate hi ci. Pawlkhatte inah, gimna lianpi hun sung inah, hotkhiatna a ngah mi om diam cih lunghimawh peuhmah inah, om lo ding. Kisim zo lo, a kisim zo lo zah a pha mihonpi inah, puanpak silh inah, kumpi tokhom mai le tuuno mai-ah ding ding tuate, gimna lianpi hun sung pana hong pusuak teng paikhiate hi ci. Mi tampi tak mah in hotkhiatna ngah ding. Bang hang hiam cih leh, gimna lianpi hun sunga Pasian vangliatna tua zah a kizat, a kilat zah a koimah kilang ngei lo ahi ve. Pasian inah koimah lak ngei lo ahi ve tua zah a vangliatna maw. Hi zuaizuai kei hi ven. A lim banga kimu thei leh nasia lo ding e. In tua pen, mi tampi tak a kisim zo lo zah mite in hotkhiatna a ngahna hi tengah kimu. A yang dotna khat om leuleu. Tua dotna pen seuin sa huai peuhmah e. Tua hi leh tun ei lak bangah ci pong ni. Tu laitaka mite lakah Jesu a sang nuam het lo, a um nuam het lo te rapture hong tung vat leh amau pen leitungah kinusia ding ci leh, tua mite inah hotkhiatna a ngah ding uh hiam? Ahi ve. Tel thei na guai. Tuhun a za EBC pawlpi sungah, Kalaymyo EBC pawlpi sungah om. A dangte piangthak napi-in aman sang nuam lo, piangthak lo. Rapture hong tung kinusia. Gimna lianpi hun sungah a kisim zo lo zah, puanpak silh, tokhom mai-a, tuuno mai-a ding mi siangtho tampi tak hotkhiatna ngah om ci leng, tua a zaza a a na um nuam lote, tuate lakah kihel diam cih dotna ahi ve. Um nuam lo se a nial a, gimna lianpi sung i tun leh chance om khol kei ci, Lai Siangtho siamte muhna. Bang hang hiam cih leh, tua leitunga, leitang tunga teng mite in ah, mualte hong cim un la hong vuk un ci. Tua khit teh bang ci? Pasian ko sia uh, Pasian blaspheme ahih kei leh curse, Pasian cengse kei uh hi ci ve. Pasian lamah kihei peuhmah kimu lo mawk ahi ve. Tuate sung pana piang, tua bangah a za ngei nai lote khawng hi zaw kha ding in ah, tua hun sung Pasian vangliatna mu ahih cianga, tua a zaza khin hun hoih lamah mah Kha Siangtho in na sem a, tu laitaka a hih sungah piangthak nuam lote bel chance om khol kei ci mawk uh e. No teng na pai khit uh teh kei zong a nungah na piangthak lel ning e ci bang um theih tuak lo ahi maw. Tua tawh kihehnem kha kei maw. Ka pah lo hang phamawh kei. Tua hun ciang a piangthak tampi tak om ci lel ahih teh na cih khak uh leh nang a ding hi khol lo thei maw. Sia Kim nang tung maw? Oh, hallelujah. Praise the Lord. Koi bang hun ciang tun na la dia tu. Laklawh cih zong om kei. Laklawh cih om kei sia. No 12 ciang ni maw sia mah. 12 ciang. Ci leng. Nong la lel zong hi thei ai maw? Okay. We'll stop here. Zing ciang in ah, zing ciang hun ning koi ci tam maw? Zing ciang in ah, hun khat.